ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्. Extremely sorry for the delay. We'll start the class right away. अद्य प्रौढमनोरमायाम् अच्छन्धि प्रकरणे अष्टमः पाठः. एप्रिल् मासस्य 5 दिनाङ्कः. अच्छन्धि प्रकरणे यणोमयो द्वे वाच्ये इति वार्तिकम् अधिकृत्य किञ्चिदधीतम्. सुध्युपास्यः इत्यत्र चत्वारि रूपाणि साध्यन्ते दीक्षितैः. सुधी उपास्यः इति स्थिते इको एणचि इत्यनेन एणादेशे कृते सुध य उपास्यः. तत्र धकारस्य अनचि च इत्यनेन द्वित्वं भवति. यकारस्य यणोमयो द्वे वाच्ये मयः परस्य यणः द्वित्वं भवति इत्यनेन द्वित्वम्. उभयमपि द्वित्वं विकल्पेन भवति. अतः द्वित्वे कृते अकृते च चत्वारि रूपाणि सम्भवन्ति इति प्रदर्शितम्. तत्र प्रक्रियाकौमुदी व्याख्यायां धकार यकार उभयद्वित्वे उभयोः पुनः द्वित्वे द्वित्वं क्रियते. पुनः तयोरेव द्वित्वं क्रियते. लोपविकल्पे झरोझरिसवर्णे इत्यनेन विकल्पेन लोपोऽपि भवति. अन्यतरद्वित्वे च नवरूपाणि साध्यन्ते. तत्तु दीक्षितैः निराक्रियते. पुनर्द्वित्वाङ्गीकारे रूपानन्त्यम् द्वितीयवारं क्रियते चेत् तृतीयवारमपि कर्तुं शक्यते. पुनः चतुर्थवारं पुनः पञ्चमवारम् इत्यादि क्रमेण. अतः तस्य अन्त्यमेव भवति. अनन्तानि रूपाणि सम्भवन्ति. अतः नवरूपाणि अङ्गीकर्तुम् अशक्यानि इति प्रतिपादयति. तत्र मूलं पठामः. यणोमयो द्वे वाच्ये इति पक्षे इति पक्षद्वयस्यापि भाष्ये स्थितत्वाद् इति भावः. चत्वारि रूपाणि इति. यत्तु वदन्ति धकार यकार उभयद्वित्वे उभयोः पुनर्द्वित्वे लोपविकल्पे अन्यतरद्वित्वे च नवरूपाणि. तथा हि एकधं त्रिधा एकयं द्वियं त्रियं च. एवं द्वियं त्रियं च क्षम्यताम् एवं द्विधं त्रिधं च त्रिधेति. अतः नवरूपाणि सिद्ध्यन्ति. There are 3 forms with a single dhakara, 3 forms with 2 dhakaras, and 3 forms with 3 dhakaras. So together 9. That is the argument of Prakriya Kaumudi. न च अंतरंगे द्वित्वे बहिरंगस्य यणः असिद्धत्वं त्रैपादिके अंतरंगे बहिरंग परिभाषा न प्रवर्तते इति विसर्जनीय सूत्रे भाष्यकैयटयोर् व्यवस्थापितत्वात् इति. अंतरंगे द्वित्वे कर्तव्ये द्वित्वस्य निमित्तं तु तत्रैव तस्मिन्नेव पदे अस्ति. यणः निमित्तं बहिर्भूतम्. अतः यण् बहिरंगः द्वित्वम् अन्तरंगम्. असिद्धं बहिरंगम् अन्तरंगे इत्यनेन अन्तरंगे द्वित्वे कर्तव्ये बहिरंगः यण् असिद्धः इति न वक्तव्यम्. कुतः त्रैपादिके अन्तरंगे बहिरंगपरिभाषा न प्रवर्तते. असिद्धं बहिरंगम् अन्तरंगे इति परिभाषा यत्र अन्तरंगं कार्यं त्रिपाद्यां वर्तते तत्र न प्रवर्तते इति भाष्ये कैयटे च अस्ति इति प्रक्रियाकौमुदी व्याख्यायाम् उच्यते. अत्रेदं वक्तव्यम्. पुनर्द्वित्वम् अशुद्धम्. एकस्यां व्यक्तौ एकं लक्षणं सकृदेव प्रवर्तते. वेरी वेरी इम्पोर्टेंट रूल व्हिच इज अप्लाइड एवरीवेयर इन व्याकरण. एकस्यां व्यक्तौ एकं लक्षणं सकृदेव प्रवर्तते इति एकः पूर्वपरयोः इति भाष्ये सिद्धान्तितत्वात्. अन्यथा द्वित्वानाम् आनन्त्यापत्तेः. न च झरोझरि इति हलोयमाम् इति च लोपेन निर्वाहः लोपस्य वैकल्पिकत्वात्. कथमन्यथा
त्रिधं त्रियं चेति भवदुक्तिः संगच्छेत किंच एवं सति सर्वस्य द्वे इति पुनः पुनः प्रवर्तेत अतएव लिटि धातोः इति सूत्रे अभ्यासग्रहणं भाष्ये प्रत्याख्यातम् सन्नन्ताद् यङन्ताद्वाणिचि चङि द्वित्वाभावार्थं तत् इति तु कैयटादिभिः उक्तम् तस्मादिह त्यजवा पञ्चमादीनि रूपाणि स्वीकुरु वा रूपानन्त्यम् इति नवत्वोक्तिः असङ्गतैव. So it is not 9 forms. That is impossible. Either you have to stop at 4 or you have to keep going on till infinity. Okay. So navaktoktihi asangata eva. Sakaradvitvena ashtau visargadvitvena shodacha iti tu anyadetat. So that is not concerned with the sandhi. When you do the sandhi, you end up having 4 forms. Yadapyuktam traipadike antarange ityadi tadapi na. Tatra madhye किमुक्तम् त्रैपादिके अंतरंगे बहिरंग परिभाषा न प्रवर्तते. That the बहिरंग परिभाषा does not act in tripadi at all. So it's a complete absence of asiddha paribhasha in tripadi. So that has been established in the Bhashya and Kaiyata was what was told by Prakriya Kaumudi, the Vyakhyana. So he says yadapi uktam traipadike antarange ityadi tadapi na. किमर्थं नार्कुटः नार्पत्यः इत्यत्र विसर्गवारणाय वृद्धेः असिद्धत्वस्य तत्रैव भाष्ये स्पष्टत्वात् नृकुट नृपति इत्यस्मात् नार्कुट नार्पत्य इति भवति. तत्र नार् इत्यत्र यः रेफः तस्य खरवसानयोर्विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गः भवति वा इति प्रश्नमुत्थाप्य वृद्धिः असिद्धा नृ इत्यस्य वृद्ध्या नार् इति भवति. सा वृद्धिः असिद्धा अतः न भवति. कथं वृद्धेः असिद्धत्वम्? असिद्धं बहिरंगम् अंतरंगे अंतरंगे विसर्गे कर्तव्ये बहिरंगा वृद्धिः बहिर्भूत प्रत्यय निमित्ता वृद्धिः बहिरंगा अंतर्भूत ककार पकार निमित्तकः विसर्गः अंतरंगः. अतः अंतरंगे विसर्गे कर्तव्ये वृद्धिः बहिरंगा इति भाष्ये एव स्पष्टमुक्तमस्ति. नार्कुटः नार्पत्यः इत्यत्र विसर्गवारणाय वृद्धेः असिद्धत्वस्य तत्रैव भाष्ये स्पष्टत्वात् संयोगान्तलोपे यणः प्रतिषेधः इत्यस्य बहिरंगत्वेन प्रत्याख्यातत्वात्. पुनः वार्तिककारः भाष्यकारः उभावपि संयोगान्तलोपे यणः प्रतिषेधो वाच्यः इति वार्तिकं नावश्यकम्. झलः अपकर्षात् अथवा बहिरंगलक्षणाद्वा तस्य बहिरंगत्वात् यणः बहिरंगत्वात् असिद्धत्वं साधयन्ति. स्वयमपि तथैव अनूदितत्वात् च. तस्मिन् प्रसंगे यणः प्रतिषेधो वक्तव्यः इत्यत्र स्वयं अर्थात् प्रक्रियाकौमुदीकारेण अपि तथैव उच्यते बहिरंगत्वात् यण् असिद्धः इति. तस्मादिह तेन किं भवति? त्रैपादिके अंतरंगे बहिरंग परिभाषा न प्रवर्तते इति वक्तुं न शक्यते. It is not that the बहिरंग परिभाषा does not act at all in tripadi. तस्मादिह यथोद्देश पक्षः ग्राह्यः बहिरंग परिभाषायाः अप्रवृत्तये. So we have two पक्षाः, यथोद्देश पक्षः कार्यकाल पक्षः. यथोद्देश पक्षे संज्ञा परिभाषस्य त्रिपाद्यां प्रवृत्तिः न भवति, कार्यकाल पक्षे भवति. अतः अत्र यथोद्देश पक्षः ग्राह्यः. तेन अंतरंगे द्वित्वे कर्तव्ये बहिरंगः यण् असिद्धः इति न भवति. So we do not apply the paribhasha here. So there is no asiddhatva of yण् and dvitva can happen. तथा च भाष्ये मयः परस्य यणः द्वित्वे दध्यत्र इति उदाहृतम्. So त्रैपादिके अंतरंगे बहिरंग परिभाषा न प्रवर्तते इत्यस्य निराकरणं कृतं दीक्षितैः. So there are a few further questions raised regarding the forms of Suddhyupasya. Dikshitar maintains that it is 4 forms. So there are several akshepas to that. The first one was, can there be Punardvitva to lead 9 forms? He says no. So next one, can there be Dvitva at all? Yes, there can be, because Bahiranga Paribhasha does not operate here because we have resorted to Yathodesha Paksha. The next objection is, इकोसवर्णे चाकल्यस्य ह्रस्वश्च इत्यनेन सुधी उपास्यः इति स्थिते पदान्ता इकः असवर्णे अचिपरे प्रकृत्या स्युः ह्रस्वश्च वा इत्युच्यते. तेन सुधि उपास्यः इति
पुनः एकं पञ्चमं रूपं भवति वा इति आक्षेपः. Along with these four, there can be one more form by using ikosavarne shaakalyasya hasvascha. So he says no, न भवति. किमर्थं न भवति? न समासे इति निषेधः विद्यते. एतत् सूत्रम् इकोसवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च इति सूत्रं समासे न प्रवर्तते. तत्रापि वार्तिककारस्य भाष्यकारस्य मतभेदः विद्यते. वार्तिककारमते नित्यसमासे इदं सूत्रं न प्रवर्तते. भाष्यकारमते तु सर्वत्र समासे न प्रवर्तते. तत्र किं ग्राह्यम् इति चेत् यथोत्तरं मुनीनां प्रामाण्यम् इति उक्तत्वात् भाष्यकारमतस्यैव प्रामाण्यम्. अतः समासे तत्सूत्रस्य प्रवृत्तिः नास्ति. न च एवमपि इकोसवर्णे इति शाकलेन रूपान्तरमस्तु इति वाच्यम्. समासे तन्निषेधात्. न च नित्यसमासे एव तन्निषेधः इति वाच्यम्. भाष्ये नित्यग्रहणस्य प्रत्याख्यातत्वात् यथोत्तरं मुनीनां प्रामाण्यात्. So what the Bhashyakara says is acceptable than what the Vartikakara says. पुनः एकः आक्षेपः सम्प्रसारणाच्च इत्यत्र पूर्वरूपं भवति. सुधी उपास्यः इत्यस्ति. सुधी शब्दः कथं निष्पन्नः? ध्यै चिन्तायाम् इति धातोः सम्प्रसारणात् निष्पन्नः. सम्प्रसारणेन इकारः भवति, तस्य दीर्घः भवति, सुधी उपास्यः इति भवति. तत्र ईकारस्य सम्प्रसारणसंज्ञा अस्ति. सम्प्रसारणाच्च इत्यनेन अचिपरे पूर्वरूपं भवति, यण् सन्धि एव न भवति इति एकः आक्षेपः. This says there is no yen sandhi at all. Forget having four forms. Yen cannot happen because it is derived from samprasarana. We have purva rupa, and therefore there is no yen. So he says no, purva rupam na bhavati. Kimartham na bhavati? द्वेधा समाधानम् उच्यते. एकं तु समानाङ्गग्रहणम् इति वार्तिकमस्ति. सम्प्रसारणपूर्वत्वे समानाङ्गग्रहणम्. यत्र सम्प्रसारणाच्च इत्यनेन पूर्वरूपम् इष्यते तत्र सम्प्रसारणं ततः परः अज्वर्णश्च समाने अंगे भवेत्. When both of them are present in the same anga, then only we have सम्प्रसारणाच्च. अत्र तु सुधी इत्यत्र सम्प्रसारणं भिन्ने अंगे अस्ति. उपास्यः इत्यत्र उकारः भिन्ने अंगे अस्ति. अतः अत्र सम्प्रसारणाच्च इति पूर्वरूपं न भवति इति प्रथमं समाधानम्. ततोऽप्यग्रे गत्वा अत्र ईकारस्य सम्प्रसारणसंज्ञैव नास्ति. यतोहि वस्तुतः सम्प्रसारणम् इकारः, तस्य हलश्च इत्यनेन दीर्घादेशो भवति. अत्र स्थानिवद्भावः नास्ति, अल्विधिः. अल्विधित्वात् स्थानिवद्भावनिषेधात् अस्य दीर्घ इकारस्य सम्प्रसारणत्वमेव नास्ति. तथा सति सम्प्रसारणाच्च इत्यनेन पूर्वरूपप्रसक्तिः कुतः इति प्रश्नः. ननु इह यणेव दुर्लभः. सुधी शब्दस्य ध्यायतेः सम्प्रसारणेन निष्पन्नत्वेन सम्प्रसारणाच्च इति पूर्वरूपापत्तेः इति चेत् न. सम्प्रसारणपूर्वत्वे समानाङ्गग्रहणम् इति वार्तिकोक्तेः सम्प्रसारणस्थानिकस्य अतथात्वाच्च. अतथात्वात् नाम असम्प्रसारणत्वात्, स्थानिवद्भावनिषेधात् सम्प्रसारणत्वमेव नास्ति. अन्तिमः आक्षेपः अस्तु तथापि न भूसुधियोः इति यण् निषेधः अस्ति. भूशब्दस्य सुधीशब्दस्य च यण् न भवति इति. अयं सुधीशब्दः कथमत्र यण् इति प्रश्नः. तत्रोच्यते तत्रापि द्वेधा समाधानमुच्यते. एकं तु न भूसुधियोः इति सूत्रम् अङ्गाधिकारे अस्ति. अतः प्रत्यये परे एव तस्य प्रवृत्तिः. प्रत्यये परे यण् निषिध्यते. उपास्यः इति तु न प्रत्ययः, अतः यण्निषेधः नास्ति इति प्रथमम्. द्वितीयं तु अनन्तरस्य विधिर्वा भवति प्रतिषेधो वा भवति इति न्यायः. तेन तस्मात् सूत्रात् पूर्वं यत् सूत्रमस्ति एरनेकाचो संयोगपूर्वस्य इति ओस्सुपि इति च, ताभ्यां विहितस्य यणः एव निषेधः क्रियते न भूसुधियोः इत्यनेन. इको यणचि इत्यस्य निषेधः नास्ति. अतः सुध्युपास्यः इत्यत्र यण् निर्बाधः इति सिद्धान्तः.
हा न च एवमपि नभूसुधियोः इति यण्निषेधः शङ्क्यः आङ्गत्वेन प्रत्यये परतः एव तस्य प्रवृत्तेः अनन्तरस्येति न्यायेन एरनेकाचः इति ओस्सुपि इति च सूत्रद्वयेन प्राप्तस्यैव निषेधाच्च एवञ्च शुद्ध्युपास्यः इत्यत्र रूपचतुष्टयम् एकधम् एकयम् द्विधम् एकयम् एकधम् द्वियम् द्विधम् द्वियम् अतः चत्वारि रूपाणि समर्थितानि दीक्षितैः. Any questions? So in the Siddhanta Kaumudi, starting from Iko Enachi, we have so many sutras covered so much with regard to Suddhyupasyaha alone. And now he is giving different examples for Iko Enachi. So Suddhyupasyaha tataha madhvarahi uchyate tatrapi samanam रूपचतुष्टयं भवति. तृतीयम् उदाहरणं धात्रंशः ऋकारस्य रेफादेशः अचिपरे धात्रंशः इति. अत्र रेफस्य द्वित्वं न. धात्रंशः तकारस्य अनचिचा इति भवति रेफस्य एणोमयो द्वे वाच्ये इत्यनेन द्वित्वं भवति वा इति प्रश्नः. Like we duplicated yakara in Suddhyupasyaha, like we doubled vakara in Madhvarihi, can we double repha in Dhatramshaha is a question. So he says no. Atra rephasya dvitvam na. Kuto na? द्वित्व प्रकरणे रहाभ्याम इति साक्षाच्छुतत्वेन निमित्तभावेन रेफस्य कार्यत्वबाधात्. अचोरहाभ्याम द्वे इति सूत्रमस्ति. किमुच्यते? रेफहकाराभ्याम अचःपराभ्याम रेफहकाराभ्याम परस्य यरः द्वे वा स्तः इति सूत्रम्. If there is ach, following it there is either repha or hakara. So the year which follows such repha or hakara will get dvitva optionally is the sutra. Here repha is used as a nimitta, right? Repha dvitvasya nimittam. यतोहि रेफात् परस्य यरः द्वित्वं विधीयते इति कारणेन रेफः द्वित्वस्य निमित्तं भवति. परिभाषा विद्यते कार्यमनुभवन् हि कार्ये निमित्ततया नाश्रीयते. सो कार्ये इति भवति निमित्तं भवति. कार्ये यस्य स्थाने कार्यं क्रियते सः कार्ये. So that which we replace, for example in iko enachi ik is the कार्ये. In akasavarणे दीर्घः ak is the कार्ये. यत्र यत्र कार्यं विधीयते यस्य स्थाने कार्यं भवति सः कार्ये. निमित्तं, so that which is only a nimitta, which does not participate in the karya itself, which only exists as a condition for the karya to happen, is called nimitta. Okay? So if you take iko enachi, ik is the karye, ach is the nimitta, because the ach is not changed during the karya. It is only present as a nimitta, whereas the ik is the one which is getting substituted. Ik is the karye and ach is the nimitta. So karyam anubhavan hi karye nimittataya nashriyate. So the paribhasha says a karye, that which undergoes the karya itself, cannot be treated as a nimitta. Okay? So karye nimittam na bhavati. Nimittam karye na bhavati. So they are separate. The same thing cannot be both a nimitta and a karye. Okay, is what the paribhasha says. Atra kim asti द्वित्व प्रकरणे रहाभ्याम इति साक्षात् श्रुतत्वेन निमित्तभावेन अत्र रेफः निमित्तम् इति साक्षात् सूत्रे एव अस्ति. Right? In the sutra itself, repha is declared as a nimitta for dvitva. Ataha karyatva badha. Tannimittam swayam dvitvam na prapnoti. Repha will only exist as a nimitta for dvitva. It will never get dvitva itself. Sakshat shrutattvena nimitta bhavena रेफस्य कार्यत्व बाधात्. रेफः कार्ये न भवति. रेफस्य द्वित्वं कदाचिदपि न भवति. Nowhere do you find a dvitva for repha, because in the dvitva prakarana itself repha has been declared as a nimitta for dvitva.
So this is fine. Atah dhatramshah ityatra रेफस्य द्वित्वं न भवति. अत्र कश्चन प्रश्नः कार्ये स्थानी समानार्थे भवति वा? Well, yes, almost similar, but we don't use, I mean, we use, it need not be always an adesha or an agama. There can be some other karya also. So if it is an adesha, we say yes, the sthani and the karyi is the same. Okay. But there are some cases where it might not be an adesha. It might be some other karya where karyi is a general term. Sthani is where sthanam and it is getting replaced or some other karya and it's sthani. Okay, but I mean, generally, since the adesha karyas are more, they are the same. Okay. So it is fine. Atra tu भवति अर्थात् अचोरः धात्रंशः इत्यत्र रेफस्य द्वित्वं न भवति इति सिद्धम्. किन्तु अत्र अपरः प्रश्नः अस्ति, सुध्युपास्यः इत्यत्र कथम्? सुधी उपास्यः तत्र इक् किम् अस्ति? इक् कार्यी, रैट्? इकः यण् अचि इत्युक्तत्वात् इक् वर्णः कार्यी इति ज्ञायते. इदानीम् उपास्यः इत्यस्ति. उपास्यः इत्यत्र उकारः अच्, तस्मिन् परे यणादेशः क्रियते. किन्तु उकारः इग्वर्णः अपि. उकार is also an ik, right? Ukara, we are treating it as an ach and therefore it is a nimitta, but it is by itself an ik. So, ik being the karyi, how can it also be the nimitta? Kimuktam karyi nimittataya nashriyate iti uktam. Kathamatra iti prashnah. सुध्युपास्यः इत्यत्र इकः इति कार्ये अस्ति, तस्यैव कथं निमित्तत्वं यणः इति प्रश्नः. सुध्युपास्यः इत्यादौ तु स्थानित्वेन निमित्तत्वम् इकः, तस्मादित्युत्तरस्य इत्यादि निर्देशात् ज्ञापकात् न बाध्यते. स्थानित्वेन निमित्तत्वं न बाध्यते. So because it is कार्ये, the nimittatva is not overruled. Why? Tasmadityuttarasya ityadi nirdeshat jnapakaat. So Paninian utterances themselves support it. Tasmaditi uttarasya iti ityastra ikaha yanadeshah kritaha punah ukara rupam ikameva nimittikritya. So ik has acted both as the sthani and the nimitta there. So because of that nirdesha as the jnapaka, so we do not have this in yanadesha. In case of yan, ik, when it is treated as ik, it is the sthani, and by virtue of being an ach, it is treated as the nimitta also. Okay. So atra na bhavati, kintu anyatra asti. Atra panini nirdeshat सुध्युपास्यः इत्यादौ तु स्थानित्वेन निमित्तत्वम् इकः, तस्मादित्युत्तरस्य इत्यादि निर्देशात् ज्ञापकात् न बाध्यते इति कैयटः. तकारस्य तु भवत्येव इति उक्तम्. धात्रंशः इत्यत्र तकारस्य भवत्येव द्वित्वम्. अचो क्षम्यताम्, अनचि च इत्यनेन द्वित्वं भवति, तच्च वा विकल्पेन भवति इत्यतः अत्र रूपद्वयम्. धात्रंशः तकारस्य द्वित्वे कृते एकं रूपं, द्वित्वे अकृते अपरं रूपम्. धात्रंशः इति एकं, धात्रंशः इति अपरम्. लाकृतिः इति तु एकमेव. ल आकृतिः, लिकारस्य स्थाने लकारादेशे लाकृतिः. अत्र पूर्वं कोऽपि वर्णः नास्ति. Right? अचः परस्य यरः द्वे वा स्तः इत्येव उक्तम्. पूर्वत्र अच् नास्ति इत्यतः अनचि च इत्यनेन न भवति. यणोमयो द्वे वा चेत्यपि न प्रवर्तते. अतः द्वित्वं नास्ति, एकमेव रूपम्. लाकृतिरिति तु एकमेव. तदेवं सूत्रम् अत्र गृह्यमाणम्. हलो यमां यमि लोपः. हलः परस्य यमः लोपः स्याद्वा यमि इति सिद्धान्तकौमुद्याम्. अत्र लोपः स्याद्वा इति झयोः इत्यतः अन्यतरस्याम् इत्यनुवृत्तेः. एतच्च लण् सूत्रे भाष्ये स्पष्टम्.
हलो यमाम् यमि लोपः इत्यत्र झयोः अन्यतरस्याम् इत्यस्मात् अन्यतरस्याम् इति अनुवर्तते अतः अयं विकल्पेन लोपः हलः परस्य यवः लोपः स्याद् वा विकल्पेनैव लोपः हर्यनुभवः इति उदाहरणं दत्तम् हरि अनुभवः इत्यस्ति यण् क्रियते अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन द्वित्वं क्रियते रेफात् परस्य यकारस्य अचः पराभ्यां रेफहकाराभ्यां परस्य यरः so there is ach as akara followed by repha so the yakara which follows it is getting dvitva hadyanubhavah iti yakaradvayam bhavati tatra haloyamam yami lopah ityanena vikalpena lope haryanubhavah iti ekam rupam so you have two forms one with two yakaras and the other with a single yakara iti lopa pakshe dvitva bhava pakshe cha ekayam rupam tulyam iti siddhanta kaumudyam. So we do lopa by halo yamam yami lopaha, we end up with a single yakara. At this stage, we don't apply dvitva. Dvitvam api vikalpena. Achorahabhyam tve iti vaikalpikam sutram. Dvitvam eva vikalpaha. Ataha yadi dvitvam na bhavati, tadapi ekayam eva rupam. Iti lopa pakshe, dvitva bhava pakshe cha, ekayam rupam tulyam. So it is equal. So loparambha phalam tu. So then why do a lopa at all? किमर्थं लोपः क्रियते द्वित्वस्य अभावे एकयं रूपम् अस्ति द्वित्वे कृते द्वियं रूपं सिद्ध्यति किमर्थं लोपः करणीयः why the sutra at all इति प्रश्नः लोपारम्भफलं तु आदित्यो देवता अस्येत्यादित्यं हविः इत्यादौ so he gives a different example where two yakaras are not derived from dvitva okay so आदित्यो देवता अस्य आदित्य इति शब्दात् ण्य प्रत्ययः क्रियते दित्यदित्यादित्य पत्युत्तरपदान्यः आदित्यः देवता अस्य that say havish for which aditya is the god okay so aditya ityasmaन् ण्यः प्रत्ययः यस्य इति च इत्यनेन अकारस्य लोपे आदित्य य इत्यस्ति अत्र हलोयमां यमिलोपः हलस् परस्य यमः यकारस्य यकारे परे लोपे कृते आदित्य इति एकयं रूपं सिद्ध्यति सूत्राभावे in the absence of halo yamam yamilopah we cannot have a single yakara here right there would have been two yakaras so for such cases I mean this is the real application of halo yamam yamilopah yatra dvitvena yakaradvayam kriyate tatra ekasya halo yamam yamilopah iti lupyate tatra prayojanam na asadharanam prayojanam na that is not the unique purpose of halo yamam yamilopah it operates there because the conditions are satisfied but that is not the unique purpose because there the single yakara or other letters can be achieved even by not doing the dvitva but here the two yakaras are not from dvitva so if we don't have this sutra we cannot have a form with a single yakara so this is the actual example for halo yamam yamilopah लोपारंभ फलं तु आदित्यो देवता अस्येत्यादित्यं हविः इत्यादौ यमां यमि इति यथासंख्य विज्ञानात् there is a typo it is यथासंख्य so यथासंख्य विज्ञानान् नेहा he says यमां यमि इत्यत्र यथासंख्यम that is yam is yavarala nyamangana again yam is yavarala nyamangana यथासंख्यम अनुदेशः इत्यनेन यकारस्य यकारे परे लोपः वकारस्य वकारे परे लोपः इति ज्ञायते माहात्म्यं तादात्म्यम् अत्र माहात् इत्यत्र हल् अस्ति हलः परस्य यमः मकारः यं वर्णः यमि परे यकार इस् आल्सो अ यं वर्ण सो मकारस्य लोपः भवति वा इति चेत् न भवति किमर्थं न भवति यथासंख्य विज्ञानात् यकारस्य यकारे परे एव लोपः वकारस्य वकारे परे एव लोपः इति विज्ञानात् माहात्म्यम् इति अत्र मलोपो न इत्यर्थः सो माहात्म्यम् इत्यत्र मकारस्य लोपः न भवति इत्यर्थः हलो यरां यदि सवर्णे लोपः इति तु न सूत्रितम् so now he says there are two sutras okay there is one which says halo yamam yami lopah which covers hayavarat ityatra yakaradharabhya lan nyamagananam okay so all these are covered by yam झरोझरि सवर्णे इति अग्रिमं सूत्रम् अस्ति
the very next sutra. So Jhabhany, Yamangananam Jhabhanya. Starting from Jhabhai till Shashasar, it says Jharaha Jhari Lopaha. So why not combine these two sutras and make it Yaram Yari? Yar starting from Yar till Ra. So these varnas, when followed by a Savarna Yar, they get deleted. Dikimartham nochyate. You can cover in a single sutra, you can cover both, right? Hello, Yaram Yari Savarne Lopaha iti kuto na kritam. Why make up separate sutra out of Jharo Jhari Savarne? So sutra dvayam militva ekam sutram kartum shakyate va iti prashnah. Na kimartham ardhnot murdhnah shangam arthni ityadau rephat parasya lopapattehe. So when followed by an anunasika, see here in yam the anunasika is kept separate and dhar the other vargiya vyanjanas are kept separate by creating two sutras. If you combine them, so when a vargiya vyanjana ar dh ityasti dhakaraha tasya nakare pare saha api savarnaha. Since the anunasika is a savarna for dhakara, एवं सूत्रते हलो यराम यरि सवर्णे लोपः इति सूत्रते अत्र धकारस्य लोपः स्यात् एवं मूर्धनः शांगम ngakarasya shar ngam. Okay, so when ngakara is followed by gakara, or arthni when takara is followed by nakara, so all these letters will be deleted. Rephat parasya lopapattehe atah evam na sutritam paninina bhinnam bhinnam eva kritam. He has kept the two domains separately. Okay, any questions? अत्र एकः प्रश्नः why is there yamam instead of yamah in the sutra? Halo yamo yami lopaha iti vaktum shakyate. Yamah yami. Okay. Yatha jharo jhari ityasti तथा यमो यमि लोपः इति वक्तुं शक्यते. किमर्थं यमाम यमि? I do not know. If is there a significance to the bahuvachana? I am not sure. Okay, I'll see if the Vyakhyakas have raised this point or something. Right now I do not know. I have not checked this point. Okay. Aham pashyami drishtva vadami. अग्रिमं सूत्रमस्ति वान्तो यि प्रत्यये यकारादौ प्रत्यये परे ओदौतोः अव आव एतौ स्तः इति सूत्रार्थः. So when followed by a yakaradi pratyaya begin with yakara, the vanta, that is av and av, will be the adesha. So atra prashnah yakaraditi. कथम यकारादि इति, sorry, it should be यकारादि इति, यकारादौ प्रत्यये परे. So कथम यकारादौ प्रत्यये परे इति उच्यते इति प्रश्नः. यि प्रत्यये इत्यस्ति, तत्र यकारादौ प्रत्यये इति कथम? विशेषणम् आत्मान्तस्य संज्ञा स्यात् इत्येतदर्थकस्य येन विधि इति सूत्रस्य अपवादभूतेन यस्मिन् विधिस्तदादावल्ग्रहणे इति वार्तिकेन अयमर्थो लभ्यते. Generally, what do we have? Yena vidhis tadantasya. Visheshanam tadantasya samya syat. Tata yi pratyaya ityukte yakarante pratyaya iti vaktavyam. Okay? So tad apavada bhutena. So there is an exception to that. Yasmin vidhihi. So where a vidhi is given yasmin when followed by something, tadadau al grahane. If it is an al, okay, yi pratyaya ityukte. Yi pratyaya tasmin ityasti. अल ग्रहणे एकस्य अलह यकार रूपस्य अलह ग्रहणमस्ति तदादौ तत्र तदन्तस्य इति न भवति तदादौ इति भवति अतः यकारादौ प्रत्यये परे इत्यर्थः लभ्यते. ओदौतोः इति कथम ओदौतोः इत्युच्यते? अत्र स्थानी न निर्दिश्यते. यकारादौ प्रत्यये परे वान्तः आदेशः भवति इत्युच्यते.
कस्य आदेशः इति कथं ज्ञायते ओदौतोः अव् आव् इति कथम् उच्यते इति चेत् पूर्वसूत्रे तयोरेव वान्तौपति स्थानित्वेन निर्णीतत्वात्. So the previous sutra is echo ayavayavaha. There is some wrong numbering in Vantoyi Pratyay. It should actually be 79. Okay. 6179. Okay. 6177 is Iko Enachi. 78 is echo ayavayavaha and 79 is Vanchoyi Pratyay. Echo ayavayavaha ityatra अयु अवु आयु आव इति आदेशौ ए ओ ऐ औ इति स्थानिनः अतः यथासंख्यम् इत्यनेन स्थान्यादेश निर्णयः क्रियते तत्र वान्तौ प्रति अव इत्यस्य ओकारः स्थानी आव इत्यस्य औकारः स्थानी अतः पूर्वसूत्रे तयोरेव नाम ओदौतोरेव वान्तौ प्रति अवावौ प्रति स्थानित्वेन निर्णीतत्वात्. So in the previous sutra it has been decided that O and Au are the sthani and Avu and Avu are the adesha. So the same adesha is being carried over, the Vanta adesha. So the sthani is also the same since nothing in contrast has been stated. If the sthani were different, he would have stated it. He has stated nothing means the sthani remains the same, which is Okara and Aukara. Nanu gavyutihi ityatra हलि सर्वेषामिति लोपश्चाकल्यस्य इति वा लोपः स्यात् इति आशङ्क्याः वान्त इति. किमस्ति वान्तः इत्यत्र वकारात् गोर्यूतौ इत्यत्र छकाराद्वा पूर्वभागे लोपो व्योः इति लोपेन वकारः प्रश्लिष्यते. प्रश्नः गव्यूतिः इत्यस्ति. गोयूतिः गोर्यूतौ छन्दस्युपसङ्ख्यानम् इति वार्तिकेन अत्र अवादेशः क्रियते गव यूतिः इति भवति. इदानीं हलि सर्वेषाम् इत्यनेन तस्य वकारस्य लोपो भवति वा इति प्रश्नः. लोपशाकल्यस्य इत्यस्ति तथैव हलि हलिपरे सर्वेषाम् आचार्याणां मतेन यकारस्य वकारस्य लोपः भवति इति प्रश्नः. गव यूतिः इत्यत्र वकारस्य लोपः भवति वा लोपशाकल्यस्य इति वा. Or we have लोपशाकल्यस्य अशिपरे लोपः. Since yakara is also an ash letter, we can apply lopashakalya ityanena vikalpena lopah, hali sarvesham ityanena nityam lopah. So will we have it iti ashankyaah vanta iti. So tatra na bhavati ityuchyate. Kimartham na bhavati? Vantaha ityatra vakarat goryutau ityatra chakaradva purva bhage lopo vyohu iti lopena vakaraha prashlishyate. In vanto yi pratyay, the sutra itself, in Vanta, there are two vakaras. V Vanta or Goryutau Chandasi. Goryutau V Chandasi iti ekah vakarah asti. Shravanam kuto na bhavati Vantaha ityatra dvitiyasya vakarasya Goryutau Chandasi ityatra vakarasya va Shravanam kuto na asti ityukte prashleshaha Lopo Vyorvali ityanena lupyate. So there is a second lakara which has been deleted by Lopo Vyorvali, which was there earlier but is not seen now because Lopo Vyorvali has removed it. So what is the purpose of that vakara? Tena Shruyamana vakarantaha adeshaha syat. So the adesha given by Vantoyi Pratyay or Goryuto Chandasi is Shruyamana vakarantaha. The vakara there should be heard. Vu Vantaha nama Shruyamana vakaraha Vantaha. So where the vakara is heard, that is not deleted by anything else. Similarly in Goryuto. Ataha atra vakarasya lopaha na bhavati. Vakara will not be deleted. Vakaro na lupyate iti yavat. Right. So that is what is given by this. The next sutra is Dhatos Tannimittasyaiva. Korthaha Yadau Pratyaya Pare Dhatoho Echasched Vantadeshaha Tarhi Tannimittasyaiva. Can somebody explain what this sutra means? You have studied it in the Kaumudi. I have even given the sutra artha. Somebody give an example and say what it means.
सूत्रं धातुस्तन्निमित्तस्यैव इति धातोः तन्निमित्तस्य एव इति त्रिपदात्मकं सूत्रम् प्रत्यये परे धातोः एचः चेत् तन्निमित्तस्यैव इत्युक्ते धातोः एच् वर्णस्य तत्र यादौ प्रत्यये परे एतेन सूत्रेण भवति नाम पुनश्च धातोः यः नाम एच् अस्ति सोऽपि परत्र विद्यमानं प्रत्ययं निमित्तीकृत्यैव परिणतः स्यात् सः वर्णः तन्निमित्तकस्यैव वर्णस्य तत् कार्यं भवति। किम् उदाहरणम्? उदाहरणं स्पष्टं न स्मर्यते। अस्तु अस्तु, चिन्ता नास्ति, चिन्ता नास्ति. Anybody else remembers an example of what is dhatosta nimittasyeva? So yatra age varnah yadau pratyये pare एजन्तस्य आवादेशः विधीयते, अर्थात् ओकारान्तस्य ओकारान्तस्य सः ओकारः उकारो वा तन्निमित्तः नाम तत् प्रत्ययनिमित्तः स्यात्. So the okara or aukara should have been derived using that pratyaya as the nimitta. Tatraiva वान्तादेशः भवति इत्युच्यते. किम् उदाहरणम्, किं प्रत्युदाहरणम्, कोऽपि स्मरति वा? So लव्यम् अवश्यलाव्यम् इति उदाहरणम्. लू धातोः यत् प्रत्ययः लू य इति स्थिते प्रत्ययनिमित्तत्वेन सार्वधातुकार्धधातुकयोः इत्यनेन गुणः क्रियते. लो य तस्य तत्र ओकारः प्रत्ययनिमित्तः, इट् हैस् अरैज्ड ओन्ली बिकास् ऑफ द प्रत्यय, अतः तन्निमित्तस्यैव आदेशः भवति लव्यम् इति भवति. एवमेव अवश्यलाव्यम् इत्यत्र अवश्य लू इति स्थिते नियत् प्रत्ययः निचम् निमित्तीकृत्य अचोयणिति इत्यनेन वृद्धिः भवति. अवश्य लौ य इत्यस्ति तत्रापि औकारः तन्निमित्तः नाम प्रत्ययनिमित्तः, अतः तस्मिन् प्रत्यये परे आवादेशः भवति अवश्यलाव्यम् इति भवति. कुत्र न भवति? प्रत्युदाहरणं किम् इति चेत् दत्तं योगेशमहोदयेन औव्यत. वे तन्तुसन्ताने धातुः तस्य सम्प्रसारणं भवति ऊय ते इति भवति कर्मणि. तस्यैव लङ्लकारे किं भवति? ऊय इति स्थिते आडागमः, आडजादीनाम् इत्यनेन आट् इति आगमः भवति. आ उ य त इति प्रत्ययः आ उ इत्यनयोः आटः आटश्च इत्यनेन वृद्धिः तत्र औ यत इति भवति. So the aukara here is derived from the sandhi between the a and u. Okay, there is a vruddhi between a and u. From that the au is derived. It is not dependent on the pratyaya. Okay, the art is okay. The art is also not dependent on the pratyaya. It is because of the lang lakara. Okay, so now when followed by ya, the ya there is a pratyaya, yak pratyaya. So there is no avadesha because the aukara is not तन्निमित्त. तन्निमित्तत्वाभावात् आवादेशः न भवति अव्यत इत्यत्र. So that is कौमुदी. So what does the Manorama say? So लव्यमिति, लव्यम् इति उदाहरणं दत्तं दीक्षितैः. लुनातेः अचोयत्, लूञ् धातोः अचोयत् इत्यनेन यत् प्रत्ययः सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति गुणः. So लो य लव्य. अवश्यलाव्यम् इति उदाहरणं और आवश्यके इति न्यत्. सो उ लपश्यलु इत्यस्मात् आवश्यके अर्थे गम्यमाने न्यत् प्रत्ययः न्यतं निमित्तीकृत्य वृद्धिः अवश्यलौ अचोयणिति इत्यनेन वृद्धौ अवश्यलौ य इति स्थिते आवादेशे अवश्यलाव्यम्.
अग्रिमं सूत्रं क्षय्य जय्यौ शक्यार्थे nipatanam. So he directly gives the form with the ayadesha done. Okay, kshayya and jayya. Shakyarthe, kshetum shakyam, kshayyam. That which can be decreased is kshayya. Jetum shakyam, that which can be conquered is jayya. Okay. Shakyarthe kim. So Kaumudyam eva asti. What does he mean by shakyarthe? Kshetum jetum yogyam kshayam papam jeyam manaha. When you say kshayam papam, kshetum yogyam, that which deserves to be reduced is papa. So can it be reduced? Is it shakya? We don't know. It does not say. The intention, vivaksha there is just to say papa should be reduced. Jayam manaha, the mind should be conquered. Can it be conquered? We don't know. So is manaha jayam iti satyam. Jayam va katham jayam. So it can be, but the vivaksha there is not that. Okay. So the vivaksha there is yogyam, jetum yogyam athava arham ityarthe kshayam papam. Evam jetum arham ityarthe jayam manaha. Okay. Kshayam iti shakilingcha iti chat krityaha. So in kshayya, so shakilingcha ityuchate tena shaki, shakyarthe chakarat krityaha. Yat iti kritya pratyaya. So we have kritya there. So we have kshi ya. There is a guna. It becomes kshe ya. So shakyarthe ayadesha nipatyate kshayya iti rupam bhavati. Ksheya ityatu arhe kritya trachascha. Arharthe. So that which deserves to be ityarthe kritya pratyaya. Yat pratyaya. So the two pratyayas are convey different senses. The same yat pratyaya, but it conveys different senses. That is indicated by the nipatana. Okay, so lopashakalyasya iti agrimam sutram. Avarnapurvayoh padantayoh yavayoh va lopaha ashipare. So padantayoh yavayoh, yakara or vakara in padanta, avarnapurvayoh, when preceded by an akara, will be optionally deleted when followed by ash. Question prashnah asti शक्नोतेः अर्हतेः भेदः अस्त्येव निश्चयेन अस्ति. Shaknoti is that which can be conquered, whereas arha is that which should be, that which deserves to be conquered. Can it be conquered? We do not know. Jetum arham manaha, jetum shakyate va, sarvena na jayam. The mind cannot be conquered by everybody, but it deserves to be conquered by everybody. Sarvesham manaha jayam. Natu jayam. Sarve na shaknuvanti. So there is definitely a very clear difference between shaknoti and arhati. Arhati just indicates that it deserves to be. So it does not say whether it can or not. So lopashakalyasya avarnapurvayoh padantayoh yavayoh va lopaha. स्वयं प्रमुखः अंशः पूर्वत्रा सिद्धम् इति लोपशास्त्रस्य सिद्धत्वात् न स्वरसन्धिः. So always when we apply lopashakalyasya, since it is in a tripadi 8.3.19 tripadyam vartate ityatah lope krute swarasandhihi na bhavati. The swarasandhi sutras are all in the sapada saptadhyayi shashtadhyaye vartante atah asiddhatvat na bhavati. Hara ehi harayehi अस्ति. हरे एहि इति रूपं तत्र ऐचोयवायामः इत्यनेन अयादेशः क्रियते. हरय एहि इत्यस्ति. तत्र यवयोः वा लोपः. हरय अवर्णपूर्वयोः यवयोः यकारस्य अशिपरे अग्रे एकारः अश्वर्णः तस्मिन् परे लोपः इति उक्त्वा लोपे कृते हर एहि इति भवति. इदानीं स्वरसन्धिर्भवति वा इति प्रश्नः. न भवति इति उत्तरं. कुतो न भवति? पूर्वत्रा सिद्धम् इति असिद्धत्वात् न भवति. सो कः स्वरसन्धिः न भवति?
hara ehi. What is the sarasandhi which will not happen here? Kaha sandhihi na bhavati. Which means in the absence of Purvatana Siddham, what is the sandhi which we should not naturally do? Hara ehi iti sthite kaha sandhihi bhavet. एचो एवायावः कथम् एच् वर्णः नास्ति किल हर इत्यत्र एच् वर्णः नास्ति अकारः अस्ति अकाराद् एकारः परः गुणसन्धिः so we all that is what we tend to think that गुणसन्धिः भवेत् हर एहि अकाराद् एकारे परे गुणसन्धिः इति चेत् न अतएव उच्यते so that is why he brings up this point in the Manorama इह ओमाङ्गोश्च इति पररूपं प्राप्तम् वस्तुतः अत्र गुणसन्धिः न प्राप्नोति ओमाङ्गोश्च शिव एहि शिवेहि ओमि आङ्गि च आत् परे पररूपम् एकादेशः स्यात् so एहि इत्यत्र आ इति उपसर्गः इहि इति धातुः आ इ इति उपसर्गधातोः संध्या ए इत्यस्ति तत्र आङ् अस्ति इत्यतः आङि परे पररूपं भवति शिव एहि इत्यत्र यथा शिवेहि तथा हर एहि इत्यत्र पररूपं प्राप्नोति न भवति it will not happen because of asiddhatva but it is pararupa which is being prevented here not guna so if it were hara ityeva iti rupam haraha हरिः हरः अत्र तु हरि इत्यस्य संबोधने हरे एहि इति विवक्षितम् हरिं प्रति इदं संबोधनं यदि हरं प्रति संबोधनं हर एहि इत्यस्ति तर्हि पररूपं भवति हरेहि इत्येव भवति स एव भेदः if it is akaranta there will be pararupa it will be harehi so if it is derived from hare you do not have the pararupa it remains as hara ehi that itself is an indicator that it is not hara it is not hara who is being invited here it is hari okay एवमेव विष्णो इह विष्ण इह विष्णविह इत्यत्र रूपद्वयम् वकारस्य लोपे विष्ण इह विष्णो इह इत्येव अर्थः ओकारस्य अवादेशे वकारस्य लोपे विष्ण इह इति रूपम् अग्रिमं सूत्रम् उरण् रपरः कोऽर्थः उरण् रपरः Is there a question? Muttulakshmi? No. I was trying to answer that Gunasan. Oh, okay. Sorry, I didn't see it. Sorry. Okay. Ha. R iti trimshatah samya ityuktam tatsthane yah an sah raparasanneva pravartate. So yatra ऋकारस्य स्थाने उहु नाम ऋकारस्य पितुः इति यथा तथा ऋ इत्यस्य उहु इति भवति तत्स्थाने यः अण् ऋकारस्य स्थाने यः अण् सः रपरस्सन्नेव प्रवर्तते सर्वदा रेफपरः भवति so we have already seen a lot about this र प्रत्याहारः इति दीक्षितानां मतम् अत एव ऋ इति त्रिंशतः संज्ञा इत्युक्तम् इति स्पष्टीक्रियते so ऋकार उहु नाम ऋकारस्य लकारस्य च रपरः र इति प्रत्याहारः तेन रलयोः ग्रहणं रेफलकारयोः ग्रहणम् अतः ऋकारस्य स्थाने ऋकारः रेफपरः लकारः लकारपरः इति सिद्धान्तः दीक्षितानां तत्स्थाने योऽण् सः रपरस्सन्नेव प्रवर्तते तत्र आन्तरतम्यात् कृष्णर्धिः इत्यत्र अर् तवल्कारः इत्यत्र अल् that is what it is कृष्ण रुद्धिः इत्यस्ति ऋकारस्य स्थाने आदेशः अर् ऋकारः मूर्धस्थानिकः आन्तरतम्यात् इति so कृष्णर्धिः इत्यत्र अर् तव लकारः इत्यत्र अल् इति so कथम् आन्तरतम्यात् इति रेफशिरस्कस्य अर् इत्यस्य
रेफद्वारा ऋकारेण स्थानसाम्यात् अरु इत्यत्र रेफस्य मूर्धा स्थानम् एवं ऋकारस्यापि मूर्धा स्थानम् अतः अन्तरतम्यम् तव लकारः इत्यत्र लकारस्य दन्ताः स्थानम् लकारस्यापि दन्ताः स्थानम् रेफशिरस्कस्य अरु इत्यस्य रेफद्वारा ऋकारेण स्थानसाम्यात् इत्यर्थः अचोरहाभ्याम् इति पक्षे द्वित्वम् कृष्णर्धिः इत्यत्र कृष्ण ऋधिः इत्यस्ति सो रेफात् अचः परात् रेफात् परस्य दकारस्य धकारस्य धकारः विकल्पेन द्वित्वं भवति इति पक्षे द्वित्वम् ऋधेः धस्य इति भावः सो इन एक्चुअली ऋद्धि वी हैव ऋध ध ओके सो धकारस्य द्वित्वम् सो वी हैव कृष्ण ऋध ध ध ओके झरोझरि सवर्णे हलः परस्य झरः लोपः वा स्यात् सवर्णे झरि just like we saw halo yamamya vilopaha this is also an optional lopa लोपो वा इति so an optional lopa झयोः अन्यतरस्याम् इति सूत्रात् विकल्पानुवृत्तेः अन्यतरस्याम् इति अनुवर्तते अतः वैकल्पिकः लोपः एतच्च नाज्झलौ इति सूत्रे भाष्यकैयटयोः स्पष्टम् in both bhashya and kayyata we see it very clearly that झरोझरि सवर्णे is an optional lopa प्राचस्तु विकल्पानुवृत्तेः अनुक्तेः न्यूनता so प्राचः नाम प्रक्रियाकौमुद्यां विकल्पानुवृत्तिः न उच्यते he does not treat this as vikalpa the anuvritti of अन्यतरस्याम् is not told अतः न्यूनता therefore the sutrartha is deficient the sutrartha should cover everything pertaining to the sutra he does not say that it is a vikalpa therefore it is wrong यदपि व्याख्यातृभिः शरोचि इति ज्ञापकम् अभिप्रेत्य तत्संवादार्थं भाष्यमुपन्यस्तम् अनुवर्तते विभाषा शरोचि यद्वारयत्ययम् द्वित्वम् इति तन्न तदुत्तरभाष्ये एव उक्तज्ञापकस्य दूषितत्वात् so here so it is clear that झरोझरि सवर्णे is an optional lopa how do we know that the lopa is optional says there is a ज्ञापका there is a way in which Panini conveys it how sharochi iti sutramasti achipare sharah nadve staha a shar letter will not be doubled when it is followed by an ach is what it says now is this sutra needed the question do we require a dvitva nishedha for this why let's assume lopa is nitya झरोझरि सवर्णे let's assume it is nitya यदि नित्यः झरः सवर्णे झरि लोपः तर्हि किं भवति even without sharochi whenever we do dvitva शरः यत्र यत्र द्वित्वं भवति तत्र सर्वत्र झरोझरि सवर्णे इत्यनेन लोपोपि भवति it is also deleted so finally you end up with a single shar right? so if lopa is nitya even if we do dvitva the double letter can be deleted by lopa and therefore we remain with a single shar. So why create a separate sutra sharochi? What is the purpose? Even without sharochi, if lopa is nitya, even without sharochi we can achieve the desired result. The desired thing is two shar varna should not be heard. So yadi lopaha nityaha tarhi sharochi iti sutram vinapi lopenaiva dvitvarahitam rupam siddhyati. तथा सति शरोचि इति सूत्रं व्यर्थम् so sharochi is vyartha so nothing can be allowed to go waste wherever something is vyartha vyartham sad jnapayati lopah vaikalpikah since it is vyartha it itself indicates that lopa is not nitya lopah vaikalpikah so yadi lopah vikalpena bhavati tarhi dvitva sahitam ekam rupam shruyeta dvitva rahitam ekam rupam so sharvarnayam विषये द्वित्वसहितं रूपं न इष्यते अतः अचिपरे शरो न द्वेस्तः इति शरोचि इति सूत्रं सार्थकम् whenever something is going waste it acts as a jnapaka that is it indicates something else because of which it derives its sarthakya here
Sharochi indicates that lopa is Vaikalpika, because of which Sharochi is Sarthaka. It has some meaning, that is, it has a purpose in preventing the Dvitva. So, that is, some commentators say this. Yadapi Vyakhyatrbhihi Sharochi iti Jnapakam Abhipretya tat Samvadhartham Bhashyam Upanyastam Anuvartate Vibhasha. So Vibhasha is taken as Anuvarti. Why? Sharochi yadvarayatyam dvitvam. Because of the presence of Sharochi which prevents Dvitva, we know that Vibhasha is taken as Anuvarti. So Dikshitar says, this Jnapaka is wrong. It is true that Dvitva is Vikalpa, but that meaning cannot be derived using Sharochi. Tatna. Why? Taduttara bhashya eva ukta jnapakasya dushitatvat. So immediately Bhashyakara says this. He says that Sharochi iti dvitvam varayati atayeva jnayate anuvartate vibhasha iti. Kintu taduttara bhashya eva. Immediately following that, in the bhashya itself, ukta jnapakasya dushitatvat. The jnapaka of Sharochi is rejected there. So Sharochi cannot be a jnapaka. Why? Lopasya hi nityatve. If lopa is compulsory, achorahabhyam iti dvitvam lopapavadaha syat. The dvitva achorahabhyam dve is a apavada, an exception to lopa. Because everywhere, if you do dvitva and the doubled form is deleted by lopa, there is no point in doing the dvitva. Therefore, the dvitva would be an exception to lopa. Lopasya nityatve achorahabhyam iti dvitvam lopapavadaha syat. Taha dvitvam krutva lopaha kriyate iti na. Dvitva vishaye lopaha na bhavati ityeva bhavati apavadattvena. Tada tu dvitva sahitam rupam shruyeta. Tadvarayitum sharochi ityasya sarthakyam spashtameva. So if dvitva is an exception to lopa, then we require sharochi to make sure that there is no dvitva. Okay? So lopasya hi nityatve achorahabhyam iti dvitvam lopapavadaha syat. Tatha cha sharochi ityasya sarthakyam spashtameva. Therefore, sharochi cannot be used as a jnapaka for vikalpanuvritti in jharojhari savarne. Tasmad vikalpanuvrittau jnapakantaram anusartavyam. We have to resort to a different jnapaka, or bhashyakaradi vyakhyanameva va sharanam. We take it because the bhashyakara tells it. The vyakhyana of bhashyakara saying that vibhasha anuvartate vibhasha itself shows that we take vibhasha. We don't need a jnapaka there. Vyakhyanato vishesha pratipattihi. Any questions? Satra krishnardhihi ityatra dvitva bhave lope sati ekadham. So we don't do dvitva. Initially only there is ridh, dh. There are two dhakaras. So we don't do dvitva and we do lopa. Jharojhari savarna ityanena ekasya dhakarasya lope ekadham eka eva dhakaraha shishyate. Asati lope. If we don't do the dvitva, don't do the lopa, since lopa is optional, dvitva lopa yorva, or we do a dvitva. Dvitvam kriyate and lopaha kriyate. Dvitvam krutva lopaha kriyate. Tatha cha dvidham. Dhakara dvayam asti. So we don't do dvitva, but we don't do lopa also. So two dhakaras remain. Or we do dvitva and we apply lopa. Tapthapi dvidham rupam bhavati. Sati dvitve. Lope cha asati tridham. Okay. So if we do dvitva and there is no lopa, there is some typing error here. Sati dvitve asati lope. If we do dvitva and we do not do the lopa, then we have three dhakaras. Okay. So krishnardhihi. The first is ekadham. Dvitva bhave lope. So we don't do dvitva. The existing dhakara we delete by lopa. So krishnardhihi. There are two dhakaras. One, either we don't apply the lopa. No lopa, no dvitva. Or we apply dvitva and apply lopa. So in both ways we have two dhakaras. So third one, we do dvitva but no lopa. We have three dhakaras. So dvitva lopayohu iti. Asati lope dvitva lopayorva iti uchyate. Yattu dvitva vidhana samarthyat
Dvavev shishyete iti tanna. So some people argue dvitva vidhana samarthyat. Because there is dvitva being told, dvaveva shishyete, there will always be only two. It will not come down to one. Okay. So some people argue that way. Tat na, that will not hold. Why? Lopasya vaikalpikatvena dvitvasya pakshe charitarthatvat. So since lopa is optional, the purpose of doing dvitva is seen in the form with three dhakaras. Tridhakara rupe dvitvasya prayojanam drishyate. Dvitvam charitartham. Pakshe charitarthatvat. At least in one option, the purpose of doing dvitva is seen. Therefore, there is no harm in applying lopa in other cases. Ataha dvitva lopayoho. Tridham iti. So we have three dhakaras by doing dvitva and not doing lopa. Now he says, Yanomayo dvevachye iti lakshanantarena punardvitve. So once we do dvitva, we cannot apply dvitva again by the same sutra. Punaha achorahabhyam dve ityanena dvitvam na bhavati. Kintu Yanomayo dvevachye iti lakshanantarena punardvitve. Yanah parasya mayaha. Yana iti panchami, maya iti shashti iti svikritya. Repaha yan varnaha. Tasmat parasya mayaha. Nama dhakarasya. Dvitvam iti punardvitvetu chaturdham api bodhyam. There can also be a form with four dhakaras. You cannot apply the same rule twice, but using two different rules you can do dvitva again. So in that case we can also have a form with four dhakaras. Chaturdham api bodhyam. Any questions? So we'll stop here and we'll see in the next class. I have not been able to upload the notes or audio of last class. I will do it this week. Okay, I'm sorry, I was busy with something else. So both the notes and recordings of both last class and this class will be uploaded in another couple of days. So yes, Muthulakshmi. The assignments. I saw you. Yes, I'm sorry. I was very busy with something else. I'll send it. I'll correct it and send it. You have not signed it. Yeah. I have received it. Well, I think I've received three, tests from three people. I'll look at it in this week and I'll send it to you before next class. Dhyayan dhyayam param brahma smaram smaram guror giraha siddhanta kaumudi vyakhyam kurmah praudhamanoramam. So Paul says, I can take time as you also did. Thank you. But anyway, hopefully I will not take as much time as you did.